Praise God. I greet you all in the matchless name of our Lord, Savior Jesus Christ, and I hope you all are doing well. Apni khan sab bhal barai thaki ase to vishwas ase. Aur aji enaka ahi kena Isor laga etu kotha to, teaching to na, etu aji enaka apni khan logote enaka teach kuribole Isor para moi ke etu time dia karne Isor ke bi moi thanks di ase. Aur etia ami khan ekta new book aji para start kuribole ase. It is called First Principles. Apni khan sab laga hath te etu book ase. Etu First Principles aji ami khan ekta nutun book, ami khan aji etu book para ami khan hikibole jai ase. Aji moi only introduction na, etu book te ki ki ami khan learn kuribole jabole ase, or ami khan na, what is the aim na, ki ase etu book puri kena ami khan laga life te kinaka thakibo lage ya ki ki contents ase etu te aji ami khan etu ini small introduction te etu kobole mon ase. This First Principle book, it contain three series: series 1, series 2 and series 3. So series 1 te four books ase, four, sorry, four chapters ase: Becoming a Disciple, Belonging to a Family of Families, third, Participating in the Mission of the Church, fourth, Cultivating Habits of the Heart. And second book te, Enjoying Your Relationship, Passing on Your Beliefs, Envisioning Fruitful Life Work, Building for Future Generations. And series 3, Handling the Word with Confidence, Unfolding the Great Commission, Laying Solid Foundation in the Gospel, Catching God's Vision for the Church, Living in God's Household na. So series 1 te four chapters ase, series 2 te bi four chapters ase, series 3 te five chapters ase. So this three books, three series ase etu First Principles na. So First Principle etu ami khan laga life te na, ami khan laga life te etu it used to establish regarding our faith na, ami khan laga faith ke establish kuribole na, as ekta Christian life te foundation bishi important ekta ase na. Foundation na thakile na, as a Christian life ekta na, ekta ghor bana nishina na, temptations, problems aha time te giri ja laga ghor na, foundation bhal na thaka ghor na giri jai na, etu nishina. For a Christian life, the faith is very important na. Faith should be strong na. So for that, this First Principle series teaches to be established our faith. Ami khan laga faith life strong ami khan khara kuribole na, so that we can stand firm na in our faith na. Ami khan laga faith life strong thakibole ami khan etu book te likha laga first principle ami khan hikile ami khan laga faith to strong te ami khan khara kuribole paribo, so that other kind of teachings na ami khan ke affect na kure, na kuribole. Kile alag alag teaching, false teachings bi ase na, or ami khan laga mon ke na ekdam confuse kuribole laga ya misunderstanding te kuribole laga teachings bi ami khan face kure. To etu sab te ami khan ke, ami khan laga faith strong hoi kena thakile ami khan ki ki teaching aile bi ami khan ke affect na kuribo na. Etu karne first step ami khan laga life te thakibole laga to faith na. Our faith should be strong Na? So this chapter is, etu chapters are very lengthy na, olap lamba lamba ase. Etu karne every word moi explanation kuribole na paribo, hoile bi apni khan he etu lesson tu read out na, you have to be read all the points na, ete likhi kena thaka sab lessons khan apni khan read out kuribo lage. Aur etu moi age te koa nishina, the First Principle series, etu book ami khan ke, ami khan laga faith ke na establish kuribole, to make our faith strong na, ami khan laga base, ami khan laga base, ami khan laga foundation na, ami khan laga Christian life laga etu ke strong banabole laga ase. First Principle series help us to lay a strong base for our faith na, ami khan laga faith ke strong banabole na, it help us, this First Principle series help us to make a strong na, our faith to be strong. So this built published the First Principle series to lead you through these elementary principle. Then you build on them as you study further and you will become mature na. Etu Build para etu publish kura laga ekta ase First Principle, aur etu laga author tu Jeff Reed na. The author laga naam tu Jeff Reed ase. Tai para etu likha laga book ase. Tai na, and Build para publish kurishe tu First Principle series na. So this First Principle series, in the early churches na, early churches, the Christian had to learn detached na. Detached is a word in the Greek language for the teaching. To teaching, the early churches te ki apostles para teach kurishe na, etu ke detach koi. To detach is a word in the Greek language te detach ase. Etu laga word laga tu detached word. So etu laga meaning ki ase detached laga? It means teaching. Teaching na. So before the Reformation na, before the Reformation, the Catholics khan na, etu tai khan laga church te apni khan sab huni kena thakibo catechism na, catechism koi etu ke na. So after the Reformation na, after the Reformation, the Martin Luther was one of the leader in the Reformation na. So he named as it as a first principle of the faith. Okay, and this teaching na, this etu teaching tu New Testament churches te apostles Paul para teach kuri kena thaka na ekta ke enaka thakishe, etu ke detach na, detach koi. To I hope you have understood the first principle ki ase or ki to etu ami khan laga life te ki karne ami khan etu aji puri ase to establish our faith na, ami khan laga faith ke strong kuribole kile Colossians chapter 2 verse 8 te likhi kena ase, "Do not let any people lead you away from the truth about Christ" na. Apni khan jani kena thaka laga truth ke apni laga life para na kon bi etu lui kena jabole na dibi kile the false teachings na, there are false teachings, false prophets na, or traditions ya elementary principle of this world na, there are so many teachings na, etu ami khan dikhi pai, etu sab to ami khan jana laga truth na, truth ke ami khan etu ke chari kena etu laga principles te ya etu laga teachings te ami khan na jabole na, ami khan laga faith strong thakibole, to establish our faith na, enaka thakibole, to become a mature Christian na. So how we will become a mature Christians? By learning the first principles na, by learning the teaching na, from the word of God. Isor laga kotha ki ami khan ke hikai ase, etu ami khan bhal para hiki kena ami khan laga faith ke ami khan strong hoi kena khara kurile ami khan, we will become a mature Christian na. So Paul, matlab tai para New Testament churches te tai etu teachings di kena tate tai believers khan ke strengthen kurishe or faith te tai khan ke grow hobole dishe na. So he visited the churches and he taught them the teachings to make them strong and to steady in their faith. And Paul alag churches te tai visit kurishe or tate he appointed leaders in the church na, tate leaders khan ke tai rakhi kena tai khan ke na, tai khan ke etu teaching toh hikai kena na, tai khan ke bi leaders appoint kuri kena tai alag alag churches te enaka visit kuri thakishe na. To enaka hoi kena na, they all became a mature Christians na. So by the teaching na, by the teaching, by the first principles na, they all have, tai khan laga life toh ekta strong in their faith na. So ami khan dikhi pai Paul, Isor laga disciples khan laga life te kiman kiman trials, temptations aishe na. New Testament churches te kiman problem, persecutions aishe. Hoilebi na tate churches, they multiplied and they increased na. Why all these things have happened? Because of their strong faith, because of the teaching na, Isor laga teaching, Isor laga principles, Isor laga na teachings tai khan pai kena, tai khan laga faith strong hoi kena thaka khan karne tai khan, they increased in the numbers, churches increased, persecution kiman hoishe, iman churches bi, believers khan bi increase hoishe na. Tate kiman jon martyrs hoishe, kiman jon na dukh hoishe, dukh paishe hoile bi tai khan sab faith te strong khara kuri bole tate dikhi pai na New Testament churches ami khan pura time te. So from this book na, etu book toh ami khan ke, ami khan laga faith ke strong hobole, to established in faith, to become a mature Christian na, hai na, or detached teaching, Greek word laga meaning ase na, detach, etu laga meaning toh teaching. So and Martin Luther para kinaka reformation pai kena, reformation hoi kena kinaka first principle of faith na teachings anishe, etu sab ami khan etu book te etia etu introduction te ami khan purishe. Or next topic te jabo ami khan, page number 11. Na, when we are going to study each lesson, ami khan lessons pura time te etu lesson te ami khan ki ki puribole jabole ase, etu first study the passage from the Bible. Etu lesson te first apni khan dikhi pa tu passage ekta dikhi pabo. Second, etu passage te first you have to read the passage, think about the questions, write down the main teaching that is in the passage. Second, find out what teachers think na. Tate teachers khan ase, tai khan etu topic para na teach kura laga tate likhi kena ase. So read and think about the short explanation of the passage by author Jeff Reed na. Jeff Reed author para, teachers para ki to tate likhi kena ase, etu bhal para read out kuri kena think out kuri bole laga ase, and write down what you learn from these teachers. To third point, think about the ideas. Etu discussion laga ase. Hoile bi etia ami khan discuss kuribole na para ekta ase. So apni khan nijori etu bhabna kuri kena kura laga ekta topic ase, act on the principles na. Apni khan etu think about what you learn in the first three section of the lesson and make a plan for this principle to change your life na. Ami khan nijor laga personal life change kuribole laga ekta topic ase. And last te, changing our life na, change your heart, change your mind, change your life na. So these are the things which you have to take decisions in your life na. So these are the small small topics which you can see in each lessons na. Ami khan age puribole ja laga sab lesson te etu sab pabo. So I hope etu introduction tu apni khan bujise, first principle ki ase or etu ki ami khan laga life ke change kuribole, ami khan laga faith ke strong kuribole, ami khan ke na etu hikai dibole laga lessons ase. So we have to be very careful na while studying the first principles, because it will change our life na. Ami khan laga life ke change kuri dibole, transform kuribole, ami khan faith ke strong thakibole na, to become a mature Christian ekta hobole, ami khan ke help kuribole, ami khan ke build up kuribole, ami khan ke banai dibole laga book ase. Etu karne I hope apni khan sab etu the further time te, age te, coming days te ki ki lesson ami khan learn kuribole jai ase, etu sab ami khan laga life karne blessing ekta hobole paribo. To karne etu ekta small introduction moi etu first principle book laga dia ase. Etia ami khan ekta small prayer ami khan kuribo. Ami khan pratna kuri ase. Praise God, praise God, praise God. Isor, apni ke thanks di ase aji laga din karne. Isor, hallelujah. Isor, aji ami khan etu book first principle, hallelujah, ami khan etu ami khan learn kura time te, Isor, ami khan ke bhal para etu bujibole ami khan ke takat dibi, wisdom dibi, so that, Lord, let our life be changed and transformed, Lord. Hallelujah. Ami khan laga faith aur bi strong hobole, Isor, to become a mature Christian, to understand more deeply in the word of God, Father. Hallelujah. Strengthen us, Lord. Isor, moi sab students khan karne pray kuri ase, tai khan ke apni bhal para, Isor, apni wisdom dibi, bujibole etu book tu, Isor, aur etu complete kuribole takat dibi. Moi ke, Isor, bhal para hikai dibole takat mangi kena Isor naam para etu pratna kuri ase. Amen. Praise God. Etia ami khan ete aji laga lesson moi ete end kuri ase, aur coming week te etu lesson moi start kuribo. Etu ekta small introduction di kena apni khan sab ke encourage kuri ase. Thank you and God bless you.